Bu videomuzda başlamadan önce deprem şehitlerine Allah'tan rahmet, hastalarına şifalar, yakınlarını kaybedenlerin kalplerine sabırlar diliyorum. Onlara dua ve yardımlarınızı da unutmayın. Bugünkü videomda Türkçe dilinden, Türkçe kendisinden bahsedeceğim. O yüzden hemen çevreye aktif edin, yapalım da bu videoyu rahatlıkla izleyesiniz. Ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Türkçe en yaygın dillerden biridir ve bir dizi ülkenin dilidir. Osmanlı Türkçesi Arapça harfleri kullanmış ancak yerine Latin harflerini bırakmıştır. Ana Türkçeyi Uygur dili ve Göktürk dener ve birçok lehçeyi bünyesinde barındırır. Ancak Anadolu veya İstanbul lehçesi en yaygın ve en çok kullanılan lehçedir. Size bu dilin bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Söz varlığı özgün Türkçe kelimelerden, Farsça, Arapça kelimelerden oluşmaktadır. Ancak bu yabancı kelimeler telaffuz gibi birçok yönden değişikliğe uğramış ve bazılarının anlamı tamamen değişmiştir ve Türk dili en çok konuşulan dillerden başında gelmektir. Kısaltılmış ifadeler kullanın. Dile yaklaşık bir yıl önce öğrenmeye başladım. Ama çok uzun zaman önce öğrenmiştim. Çok dizi izlemeye başladığımdan ta ki uzun bir süre sonra fark ettim ki kendi aramızda dili kullanmaya başladım ve kullanarak basit düşünmeye başladım ve uzun zaman sonra iyi konuşmaya başladım. Yaklaşık 5 yıl önce Türk dizileri izlemeye başladım. Şimdi size öğrenmesi en kolay ve en zor şeylerden bahsedeceğim ve en kolayından başlayacağım. Birincisi Arapçaya olan yakınlığı ve büyük benzerliği. Ondan alınan çok sayıda kelime olduğu için öğrenmeme kolaylaştırdı. Ancak telaffuzda biraz farklılık gösteriyor ve bazen anlam olarak farklılık gösterebiliyor. En zor şeyi gelince bence yaptığımız hiçbir şeyde zor bulmadığınız sürece zor bir şey yok ama bazı harfler olabilir ki telaffuz zor olabilir. Örneğin mesela I ve I, O ve Ü, Ü ve Ü. Birçok insan için zor ama benim için biraz kolaydı ve tabii ki çoğu değil öğrencisinin hem fikir olduğu şey herhangi bir dili öğrenmenin en zor yanlarından birinin aslında kuralları öğrenmek olduğudur. Karmaşıklığı ve detayların bolluğun nedeniyle biraz zor kabul edilir. Türk diline benzer ve yakın diller gelince Arapça, Farsça, Urduca dahil olmak üzere bir dizi dilimiz var. Bu dillerin tümü Türk diline benzer ve terim olarak benzer bir dizi kelime içerir, telaffuz ve anlam. Ve şimdi size bu dili öğrenmemeden bahsedeceğim. Aslında yaklaşık bir yıl önce öğrenmeye başladım ama aslında çok uzun zaman önce öğrendiğimi çünkü birçok dizi izlediğimi ve en iyi diziler arasında yer aldığını söylediğim gibi. Üçüncü öğrendiğim diller ondan önce İngilizce ve İspanyolca öğrendim. Ve nasıl öğrendiğime gelince onun için sadece birçok Türk dizisi izlemekten ibaretti. Ve 25'ten fazla diziyi tamamen izledim ve tabii birçok dizi var izlemeye başlayıp da
birçok nedenden sıkıldım ya da hikayeleri artık eskisi kadar ilgi çekici değilmiş gibi bir sürü nedenden dolayı bitirmediğim ve 20'ye yakın dizisi var ve bu bana dili fazlasıyla öğreten şeydi. Öyleyse benimle birlikte her dizinin bir veya iki bölümüne izlediğim ve her bölümüne 2 saat olduğunu ve her dizinin toplamında ortalama 60 bölüm olan 2 sezonda oluştuğunu hayal edin. Yani her dizi yaklaşık 1001 ve 20 saat dinlediğim anlamına gelir ve bu sayıyı hepsine izlediğim dizi sayısıyla çarparsanız size çok büyük bir sayı çıkacaktır. Bu da yeterli sizi bana dile çok iyi öğret. Aslında bu dil benim için öğrenmeye kolaylığı açısından ikinci dil ve ondan önce İspanyolca öğrenmeye başlamama rağmen seviyim Türkçe. İspanyolcadan daha iyi ve bunu ben bir dizi izleyerek öğrenmem yaklaşık 1 yılımı aldı ve 1 yıl önce size söylediğim gibi Türkçe kursları almaya başladım ve kendi kendime Türkçe öğrenmeye kararımı tamamladım ve şu ana kadar hala öğreniyorum. Herhangi bir dili öğrenirken dikkate alınması gereken en önemli şeylerden biri onu öğrenmeye, dinlemeye ve günlük olarak dizi izlemek, film izlemek, dizi dinlemek gibi herhangi bir şekilde pratik yapmaktır. Şarkı, konu okuma ve diğer şeyler oldu ve artık Türkiye'den birçok arkadaşım oldu ve onlara birçok uygulama aracılığıyla tanıştım. Sonuç olarak bu dili öğrenmek isteyen veya sıfırdan öğrenen herkese zevkle öğrenmelerini ve kendisine sunulan en eğlenceli yollardan öğrenmelerini tavsiye edeceğim. Ve bu eğlenceli yollardan biri dizi ve film izlemek. Sevdiğiniz konularda videolar. Mesela ben kitapları ve dilleri severim. Bu yüzden kitap ve okuma ile ilgili videolar izliyorum. Dilleri ve oyunları kullanarak da öğrenebilirsiniz ve ayrıca kelime öğrenmeden gününüzü geçirmeyin. Öğrendiğiniz dili öğrenin ve dili ciddi bir şekilde öğreniyorsanız öğrenmeniz için bir hedef belirleyin ve unutmayın ki imkansız diye bir şey yoktur ve isterseniz zorlukların kolayca üstesinden gelinebilir. Böylece videonun sonuna geldik. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Benim izlediğim en iyi dizileri Türkçe olarak öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi. Abone değilsiniz, kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun ve tüm yeni şeyleri almak için öyle uyarılar düğmesine etkileştirin ve kanala sevdiğiniz herkesle ve yeni videoda başka bir toplantıyla paylaşın. Hoşça kalın.